Puilano lamsogo khajani takhok tai bukhuk songno ang norokno momo swnamwi phunuknai oro momoni bagwi moida 1 kg nakha oro tabuk som rinai som norokni ojon tiredi norok bwsuksa amoni pore buldi bulbaiwi thok rinai thokbo moida o kaham khe bulnai thokbo ojon twino rwdi aswk kolom nangya 1 kg ni bagwi hinkhe 3 chamuch swrwkhaino wngmano thok bulnai bului kaham khe bului twi kisa kisa rwwi sapiknai twi kisa kisa rwwi sapikka hingkhe jao kwbang rwkha hinkhe kaisa lomwi phano thangwi mano aboni bagwi kisa kisa khai twi rwwi sapikkhai belai no kaham twrwk twrwk khaino bului kaham khe sapiknai sapikbaikha naidi bisi norom bo wngya bisi kwrak bwya omo hai wngna nango momo ni bagwi hinkhe oro tabuk thok kisicha rwwi bono kholobwi tongnai adha ghonta joratwi bisi time laiphano kunu wngya aboni bagwi oro piyaj rok rakha momoni bagwi ready khainani bagwi piyaj kuchi kuchi khe rakha tei moso kwthang no yogwi hulka tei hasing bo hulka tei doina blai bo kisa nakha amoni bagwi bulnai hinkhe tei oro o mangso bo chikon chikon khe piece khaiwi rugui nakha rugui bono tabuk mix khainai mangso no chwng puila gura gura khai sapigwi nanai norok ani channel somung channel o norok like khaidi subscribe khaidi tei share bo khaidi tei oro o mangso obo namano chwng tabuk kuchi kuchi gura gura khai sapiknai sapigwi joto bulbainai ta pura mosteng haikhe chwng tok bahan mosteng je chao abo haikhe khainai tangkhe mangso no gura gura khainai abo hai momo chanani bagwi kunu soya sauce tei kunu vinegar rok nangya nahadi abo haikhe gura gura khe khainai mangso no oro tabuk khaibaikha tabuk piyaj rok bulsinai ta piyaj rok buldi piyaj rok ekdom kaham khe sapigwi buldi bejal kwrwi nogo tongtwtwi haino chai mano kunu rwna nangya vinegar rok kunu nangya chwng haino kwlai kheno chai mano nogo swramwi kwlaisa abo haikhe no norok bo chadi momo no swramwi kothok khaiwi mosteng hai khaiwi motom khlaiwi chadi kunu bejal kwrwi tei momo daba rok kwrwi phano karai o twi kutung o khai stand kaisa berawi tei thik khe aro o steel ni mairang o thok phului rwwi bo chwng chai mano moso rikha hasing bo rinai obo taisa bulnai moso yokjak tei pura mosteng hai khaiwi obono bulnai kaham khe mix khainai moso bai piyaj tei hasing khaiwi tei doina blai bo oro no rwi rwsinai doina blai bo mix khaina nangba aboni bagwi doina blai bo mix khai rwkha kaham khe bono taisa bulphinai doina blai no bo bulbaikha kaham khe yang bulbaiwi bulbaikha chini momo ni bagwi ready tak chini moida bo nahadi norom wngwi thangkha thok phului tonmani tabuk obono chikon chikon khai budur budur khaibaikha kotor buya chikon buya khe haikhe abono tak kiting kiting khe dulnai kiting kiting khe dulbaikha pore tabuk momo daba o thok phulnai thok phulya hinkhe momo o swrapbono aboni bagwi puila no chwng thok phului nana nango thok ekbar phulka hinkhe tei phulna nangya tabuk waisa rugui paikhe tei waisa ruknafru tei phulna nangya ta bar bar aboni bagwi tabuk puila no duita daba o no thok phului rwkha kaham khe thok yang mix khai phulbaiwi rwna nango phulbaikha amoni pore tak belenai moida no kiting khai belai nanai ta kiting khai naithok khe belenai patla khaiwi belebaikha abo haikhe jotono je tongmani no mwdwai khaino belebainai ta je aro budul budul tongmani abo jotono।
oro tak mangso danai mangso dawo imdike kuchi kuchi bethe bethe khe khaikha hingkhai no wngwi thango momo ni shape hingkhe angkhai amtwi bethe bethe no naithokjago jotoni sai norok jekono shape khai bo chai mano ani muchungtwi ya phano norok jekono shape khai chadi angkhai o shape obo haino naithokjago ta obo hai khaikhe amo hai khe khaibai kha jotono amoni pore chini daba o chung dakha daba khe naidi dabo momo ruksinai chini momo munui si thangka nahadi bo suphumoloka naithok khai kumun wngkha momo tabuk chung tikhlai sinai tikhlai kaisa manui o tikhlainai tikhlaibai kha nahadi ang oro momo bisingo mosteng wngmani bagwi momo chutney khailia sos bai no chai mano hambai।